Mũmbunge wa kaunti ya Masakũ Mwandu Joyce Kamene Kasembe nĩwakũlya ateti ĩvindanĩ yĩĩ kũendeeye kũkũsĩĩwa ĩvyũvĩ ya kĩũteti maeke kũkenga aamwaitũ na kũmanenga ũvoo wa kũmalulutĩkya, na mũno kũkonĩa mĩlati ya maendeeo. Aineena ĩvindanĩ yĩla watongoesya walan'yo wa kũnyaĩĩkya matangi kwĩ aamwaitũ 212 kuma ikundinĩ syĩ kĩvathũkany'o, Kamene nĩwakũlya ateti matũmĩe ndeto syĩ na kĩkĩo na kũkwatana vamwe ta mbaĩ ya Mũkamba na kũneena na wasya ũmwe. Daniel Mwongele na maũvoo. Mwandu Joyce Kamene Kasembe ndaneenaa vaa Kaseve ĩvinda yĩla watongoesya walan'yo ũsu wa kũnyaĩĩkya matangi. Nĩwendaa ateti ala meenda, nĩwendaa ateti maumane na ũteti mũno mũno mĩlatinĩ ta ĩno. Ndina mbingĩ, lakini ngwenda ũneenea ngewa ya matangi, nũndũ nĩnĩsĩ ĩvyũvĩ ya siasa nĩyĩlikile, na kĩla mũndũ aendee na ĩthosea space, na nĩnonete nthĩnĩ ya mĩtandao atongoi kana ala methũkĩlĩtye meenda ũtongoi tũũ wa women rep malikilye siasa nthĩnĩ ya mĩradi ĩno twĩ nayo. Nenye nĩ mĩo. Either wĩ innovative, ũtavye andũ ũkeeka ata. Eka enda ũthũkya project ĩseũvĩte teno. Nũndũ nĩnĩsĩ ona vaa nĩ na aka ma kĩkundi mekomitĩte. Na ĩla waasya ũu mwĩasya ĩtĩtilĩle aka project ĩno nĩ kenda mekale mate na matangi. Na nũndũ nĩnĩwie mũlikĩtye siasa sya kwasya mũkanengane matangi ma mana, ithyĩ nĩtwĩsĩ nthĩnĩ ya NGAAF mbesa ila inenganĩtwe sya matangi ũndũ siana. Kwoou tienda mwambĩĩe na mwako, mwamba ũtwony'a asu ma mana kũla mwĩlatasya, mũete mwambĩĩe ũnenga mwene nthĩ. Ndũkanenge o nakwa ngamwathũkĩa ũtongoi ũũ. Ketha nũũkĩla wambĩĩe ũnengane matangi ma mana mwako, nye ngakwathũkĩa 2027. Nũndũ siasa duni hatutaki. Tĩsaa maendeeo na tienda maendeeo, tĩienda siasa duni. Na ĩvindanĩ yĩu nĩwakũlya ateti maendee na ũtwaĩĩsya ũteti wĩ na ũima vandũ va ũtwaĩĩsya ngavano sya kĩũteti ila ũtonya kũete ũvalaanĩku wa mũuo. Pia ningependa kuhimiza watu wetu wa Machakos County na viongozi wote kwa jumla, tusisahau kana kwamba tuko na one year ahead of us, na mwananchi ana expect sisi kama viongozi tufanye kazi, tu avoid mambo ya siasa na ya either kupigana, kuchocheana na maneno. Wacha tu concentrate na mambo ya maendeleo, kwa sababu watu wana expect maendeleo. Tunajua uchumi umekuwa mbaya, na tukikataa kujitahidi, history will judge us well, badly, because 2027 is around the corner, na mwananchi anatakiwa aone kweli tunatia juhudi, kwa sababu maisha, gharama zinaendelea kuwa juu. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Kaseve, kauntinĩ ya Masakũ.